Fáilte go Cruthaigh, pod créile a bhreaníonn ar na ceannródathe atá crothú, tograí agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mis a daithí de Labhair, clár bhanistóir ar Ghaeilge trí sé cuaig, clár nuálaíocht tanga údarás áitiúil bailíoch lia. Támad ag tús ré nua den Ghaeilge, ré na crothathóirí, fálamómas óna céile agus crothómas le céile, todhchaí leis an aige mar críomhhaointe de. Inniu tá Stephanie Cruthaigh, bunathóir le Píosa Me. Tá Píosa Me a denmh obair anna himúil ag úsáid na meáin shóisialta agus tictacach go háirithe chun daoine spreag chun a bheith a labhairt Ghaeilge níos mú fudfad bailíoch lia agus fudfad na tíre. Fáilte seach, Stephanie? Gur mína mad. So, inis dom beagáin fu féin? So is mis Stephanie na Cruthaigh is ás bloglaime, ás na scéiríime, agus má chuid cruúbhra le Ghaeilge le nuair drasla me sé Ghaelscoileanna drasla mé ar scoilréalt na mar na bhí meáin agus bhí béim ionintach curtha ar antanga in san scoil sin nach níor Ghaelscoil bhí an, agus an sin drasla mé ar scoileile i Málaí Brigín agus an Institute of Education im Lochlia freisin. Agus nar bhí mé dhéagóir thosaigh mé ag fhreastal ar na cláisií saoirigh, so drasla mé ar ceann ar na Héileán áireann ar inis mór cláisiú déarán a bhí an, agus cúpa cén eile an mhuio cosú le cláis éisce agus cláis acla agus Labhair. Agus tar éis na taithí hin, bhí me just tóca leis an Ghaeilge agus bhí me gur é sin a chamad suas tar éis an bhanscoil, so rinne me Ghaeilge agus sa chóilíocht ag go lá sin na tríoide agus críochtaigh mé sin i fithe. Agus nar bhí mé ag déanamh mo bhancéim ag gláis na tríoide ag an céine rinne me leibhéal a seacht i fiontraíochta agus nuálaíocht agus de bhar sin bhí mé cinnte greimig ar rud a bhanú madidir leis gnó agus Ghaeilge chur le céile agus Ghaeilge chur chun cín. So sin an fá go bhfuilm ag déanamh cad bhfuilm inis agus bhanig mé grúpa sóisialta trí Ghaeilge darbh an Píosa Me gá bhliain ó hin inis nó bhliain is le. So yeah. Anha. So inis do dhuine nar coolla faoi Píosa Me, cad is Píosa Me, Píosa Me, yeah. Píosa Me, right. Five on question an tarfa. Yeah. So inis do dhuine nar coolla faoi Píosa Me, inis dómh cad é? Yeah, so go bunúsach is grúpa sóisialta é. Agus tá sé I rúnach de aine le cúpla focail nó líofa nó is fiú just ag tús an thuras le Ghaeilge. So nuair bhí mise níos óige is fiú nuair bhí mé san óscoil ní raibh an cuasa Ghaeilge ómhór. So ní raibh go leor daoine timpplairm a míamnáin Ghaeilge a labhairt lo nó peochsúas an phonepóg agus Ghaeilge a labhairt. So bhí me ag ar sort to bridge that gap de dhaoine cosú lumsa nar tóca sa Ghaelteach nar tóca trí Ghaeilge agus rudaí mar sin agus an sin cruthaigh mé Píosa Me. So actually thosaigh sé de bhar na meáin sóisialta, so nuair bhí mé I mo bhliain déarnach do mo bhancéim rinne mé mo threachtas ar athbhealcán na Ghaeilge agus pólasí Ghaeilge ó tús an stát. So nuair bhí mé ag déanamh an tionscanmh sin, bhí mé ag déanamh roinnt aglah le daoine just mar tharlaíonn sé ag obair na meáin agus cosú le todhchaí nó údarás na Ghaelteachta agus fuair mé amach go bhfuil glórlóir rudaí agus ácannaí amach an sin le haid daoine le caighdeán ard Ghaeilge. So daoine míon líofa nó sa Ghaelteacht ach ní raibh glórlóir rudaí ar fáil de dhaoine ag fálam Ghaeilge agus bhí me ag éire é sin na dheisiú agus páirta ghlacha. So cruthaigh mé an grúpa just chur mé fís suas ar na meáin sóisialta ag rá an meach sim ag daoine le grúpa sóisialta dá le leibhéal éasca Ghaeilge agus mar sin agus just phléas sé ó an fís sin agus cruthaigh mé grúpa sort phobal ar WhatsApp agus tar éis ceir lá na rud a cíns bhí ceir céad daoine na grúpa. So bhí an demand sin ón tús. So yeah, bhí sé gacha. Yeah, tá seansú agus léiríonn sé is dóchan an tochras a town a mass kind of an éisóg don kind of Ghaeilge agus gachrod rudhan simú. Ach tóg mé reis cúpla céim, cos tá tú tréis simplú a dhéanamh ar eistar atá an simú freisin. So rá, just chuir mé cúpla rud sús ar na meáin sóisialta. Raibh sé có simplí le sin, nó an raibh tú, okay, caithfidh mé
like I really need to craft the message here as cadatá le rá agus cadatá me géirí cinlí na bhaint amach le seo because amadí ceapam deran daoine oh yeah just cap me rud sús ar TikTok but ní aibríonn sé really mar sin an aibríonn Well, sin is fear sin, maar I suppose like hosig sé le mochrid crua leis na meáin freisin, maar bhí ardan like rivisin na meáin sóisialta tríghaige, maar hosig mé ag fóstal fís tríghaige like cúpla mí rivisin. So actually tá siú granbir, maar like hosig mochrid crúra leis na meáin sóisialta Ghaeilge le ceann de mo glúcharda, like Lord Packnam, hannig mé ag crothú fís tríghaige don céad or like cúpla mí ó hin ribh sin agus chas mé leis in ála nar bhí mé just ar ihe amach agus bhí mé tóca leis na fís agus like dúirt mé léhí like oh tom gafa le de cúntas like even an rud mar sin agus bhí sé just like Jenny and I was like actually Jenny mé sin so hosig mé ag crothú fís ar na meáin agus fléis sé like ón céad fís bhí gatain ag rá like oh but even am níos mó Ghaeilge you know a eáil ar TikTok agus bhí sé sin like beagnach gabhlíon ó hen inis agus inis like slátaniu an tá roiint cúnta si difriúla ag déanamh rudaí dachtheangach nó trúghaige so tá a lán daoine eile ag déanamh sin inis ag ní raibh sé mar an ggéine ag an am sin so tar éis cúpla mí bhí le cúpla míle leantóirí agam so bhí mé an rudí mar sin a dhéanamh a bhád níos éasca mar bhí phobal agam ar TikTok agus rudí mar sin so nuair a chrochaigh mé an grúpa nuair a chrochaigh mé an smaointe bhí go leor daoine ag leanút ag ire níos mó Ghaeilge a labhairt ar é nós so bhí an sort like audience furfa agam le haid sin. Agus aber cean ruí gur bíomh an lom agus is trí TikTok tháinig mé do anam den céad lá ceapam háart ag nuair rinne cóla carach bailach lia crinú trí Ghaeilge an nóirí cuairtú rud suas agus fuair beidir 5,000 ráir agus cuairdané thugam más alright tá sin simú agus bu cean ruí a ceapam atá simú is hagar tú de cean na díceangaltí mór atá sin sin tá an daoine bhfuil simachchus a Ghaeilge ach tá sé dechar chu teachtar deisna chun sin chunatanga úsáid mar chud léthúil ar mar chud as é léthúil. Is cean an ruí a fecham ná freigra atá ag roinnt daoine ar sin ná bhfuil caithme níos mó ábhar crothú trí Ghaeilge ar líne. An tá sin gohéintach ach níos sé réiteach an aib. So tá sin a crothú tuile bád an tanga, tá sin ag ardú feasachta, you know, agus tá stuff sin ar fad anna hábhatas gohéintach. Ach an rud gur íomhann lom fúta agus tá cúpla den eile súla ón Pío Marcu denmh seo freisin is ag crothú an luch féchanna ar líne le níidir thróú a dró rudaí as líne atá ag réiteach an dúchlan atá acu sé sin tá mé géirí níos mú leis an aige. An cinna consciúsach a bhíonn sin nó just d'orbar sé chun in mar sin. Yeah, like bhí sé sin an tábhachtach domsa mar bhí me ag ire like níl an feib sin a réiteach ach páirt a ghlacha chun an feib sin a réiteach agus like an sproch a bhí am ná chun an network sin na crochú ar líne agus sin chun é athhrú go dtí an fíorhéal. So like tá sé aonach míon túnán sort teachdrachtaí a cheola trúghaige agus mar sin ach like níl sé sin réadúil agus níl tú ag cleachta do chuid le Ghaeilge lábhartha ag déanamh sin. So bhí sé tábhachtach domsa chun phobal a crothú go míon daoine an le teachdrachtaí a cheola chun le dollarsúláid le daoine timplarthú agus suirtí mar sin. So ní raibh mé like ag díú ar like blockaí a bháin bhí mé ag ire like na phobal sin an crothú ar fud na tíre like go míon daoine in an aithnear chur na daoine timplarthú ins na baile le céin agus go míon sin an like teacht ar like imachtaí difriúla ar fud na tíre agus like I míon tú an like cas le aine eile ar like ón gachát. Agus is okay. Is fiú túr pí a beag cótheach freisin chus bhí me caint le duine faoi seo le déine agus bhí me rá os club sóisialta bhualann trí Ghaeilge so si bhfuil cadatá difriúil ar sin agus an grúpa Ghaeilge tradiisiúnta beidir atá a búla i gcóir corcail córa sa tachtárna but
is tócha tan glúiseach seo hán ar TikTok de kind of social clubs. Beidir mínig de daoine beagánín faoi sin agus na difriochtaí beidir ar bhealach. Yeah, I think Jalríonn sé dom go bhfuil an tocra sin ag daoine chun rudaí slán túile a dhéana inis. Like, ní just ag dul amach le haid cúpla pointaí is fiú like tá sin ionach agus tá sé sin arúnachta le mílta daine ach tá golóir daoine macin sin inis nachhfuil tóca leis an ó nachhfuil ag ire dul le haid cúpla pointaí chun like daoine nua, you know, chun ainnear chuir daoine nua agus bhí sé sin an spreag a bhí agam ná chun spá slán túile a crotha de dhéine nachhfuil just ag ire, you know, seas tak taverna ihe bháin ag like ar go chora nó rudí mar sin ach go míonn tú anán ag dul amach ar siúlóid agus ag dul ar thuras go dtí like roinnt átainna difriú le fud na tíre agus like níháin sin ach bhí meid ar solas a chur ar na gnólachtaí beaga difriúla átúla ar fud na tíre so sin an spreag a bhfuil agan inis chun dul go dtí like contaithe eile ag like tuairt cuairt ar gnólachtaí beaga agus solas a chur arthú ach like yeah tá sé tábhachtach domsa rudaí a dhéanana cosúla like yoga trúgéige agus ag dul ar siúlóid nó like modern cafe agus snámharga like rudaí difriúla nachhfuil, you know, déanta hana féin. Yeah, so a tuair sampla bhí sibh le beidir písbeag cóthaic sa thuirta daoine cúisih ar turas fearmóireachta. Agus de dhuine dá san níos leis muid an péal beidir fé an rá okay like you know that's just life. But it's tócha beidir de daoine eile de like ooh the glamour fearm. So inistún beagánín faoi cadhí tarlún sin? Yeah, so sin granbra actually mar tá roinnt carda agus mhúcail as like, you know, na contaithe ó yes agus like, you know, bhí siad tóca ar firm agus ruí mar sin agus bhí siad like cátáú tíanamh seo like nachil sé seo just like an gnáthil agus bhí me se agus like na cáilí eile os plachlí like no tá sé seo crackalta like códéifre like neach mé an rud cosúla seo riamh ach like bhí sé iontach sort an sale sin like I suppose to highlight it to dhéine nachhfuil tóga in like timpplacht mar sin. So bhí sé sin clás agus níhain sin nach like an fear a bhanig an gnó sin is áit gonta an dúinn. So ní raibh an deis aige Ghaeilge álam ar scoil ach bhí sé ag ire eilm ar aino. So like bhí sé sin iontach like duine ag gála gonta an dún ag fáil an Ghaeilge ag ire imachtaí a chur fáil trú Ghaeilge agus ruí mar sin agus bhí sé sin or bhí sé tábhachtach domsa é sin a léirú agus so it's kind of thuras gá ihe bhí an? Yeah, so bhí sé sin thar ihe so rinnemer sort taithí leis na hasal agus na hambithe eile agus taréis sin bhí ihe amach agan a gonta an dún agus an madan dargan bhí like modern cafe agus thur ar humor ar siúlóid i Tollymore Forest Park agus bhí gá rang Ghaeilge agan le múntóirí Ghaeilge i ré an deir teach an freisin. Agus cé bhéid duine bhí ar an turas nó? Bhí thar tucha daoine ar an turas sin. Agus aber bhfuil sé éascanú dechar an cinál level spéise sin a bheile? No, ní rá, like, bhí sé curtha an áirtha tar éis cúpla lá. So, like, agus tá sé cacalta inis instant phobal a bhí an agan ar WhatsApp tá thar nícha daoine instant grúpa inis, like, tá sé just cacalta. Agus, so, nar cheolam teachtaí isteach faoin turas a míonn ag suas, like, just colua is the cheol me an talk like being daine gra an women on like spots current or hanish, you know, so tá like on demand sin just over. Yeah, I know what. Agus so is tócha nor bím se pléile daoine tá móna agrocán difriúla ag daoine nuair a hagann sé go chuna agar a chur daoine agus tá roinnt den na tugraí atá anna rathúil is gá gorachaí daoine sách hands-on, so tá anna chuid kind of play ar level duine go duine. You know, bhfuil mór an de sin atarlú leitnú dá riar is just TikTok to WhatsApp to real life. Yeah, sin an gnárád lomsa like bí meid chur na físeach ar TikTok chun like ag fistrú an bhfuil spéisiigh daoine ins na rud a bhfuil meid ar a dhéanana agus an sin like
like chum é it stocks the phobal agus an sin tá daoine an é like a chun ortha ach like Thomas ag déanamh rudí sé an asca freisin like bíon daoine ag teach le chéile like last muid an phobal freisin like taréis an thuras sin guntaí an dún like bhí cúpla grúpa chora like cruthaigh ag daoine instant grúpa like just le cúpla daoine eile agus bíon siad sin ag dul amach like modern cafe agus siúlóidí in an am hain you know like outside of Píosa Me agus tá sé sin antágtá domsa go bhfuil daoine an é sin dhéana taréis na thuras taréis na himachtaí go bhfuil cars a nua acab go siad an an teachtaí a heola de daoine like congracht dóibh agus like ag dul amach ag siúlóidí. Well sin rád is dócha is mú go tóga a daoine le chéile trí Ghaeilge ar bhean formáilte trí rudí cosúla Píosa Me agus golódan rudí eile tá a brenuir mar chuid an sra procéiltí seo is mú go tógan daoine le chéile ar bhean formáilte is mú go bláthííon cadrah nabharmáilte you know is go bhfuil sinar bas a hagan céard agus sinar bas a hagan lánú agus you know tá rud can anna cuachtach a bhéidir sin is hamada den trí Ghaeilge láidir goin tanga you know is tá sin an simú an aber so na cinál daoine atá pléilecht cén cinál daoine. So don chuid is mó bíonn se daoine well tá go leor múntóirí in san phobal agus tá sin iontócha eá like bí mar gcónaí ag rá bé an like ré nua de bhúntóirí like có passionanta faoi Ghaeilge agus tá se sin like có speisialta agus iontócha é sin eá ach don chuid is mó bíonn se daoine béidir gur drastal siad ar Ghaelscoil agus níor dúsáid siad a chuid Ghaeilge taréis sin like ar fáúpla bliain agus tá siad like ag éire dulrás ag láirt Ghaeilge chuile lág so mar sin ach bíon glór daoine freisin like a míons le like so trocadí agus mar sin agus níl focail ar bé achab agus tá like lenaí nó daltaí achab ag freisin le Ghaelscoileanna agus tá siad like ag éire Ghaeilge a álam chun Ghaeilge a chucan cín a bháile agus Ghaeilge a labhairt sa cheach agus mar sin ach like madidir leis an is míonn siad don chuid is mó daoine sna fihidí cosú lomsa agus an sin tá phobal eile agan le haid daltaí fós sa bhanscoil ag déanamh or like it bíonn sa séomh líon agus mar sin so tá grúpa eile like duna daoine sin agus bíonn siad a gcónaí like ag seola nótaí isteach agus teachtartaí jazz raibh na scrúdaí agus mar sin so tá phobal ionach an sin le haid na daltaí freisin. So bhfuil mór an duine sa phobal sin? Tá timpeall 3K daltaí in san phobal sin so yeah tá stress. Empire building. Agus so inis dom conas go lámh seálann tú nuair atá tú ag aghrú na heistear seo conas go lámh seálann sibh na leibhéal difriúiltanga a bhíon ag daoine ann. Yeah, so like bíon daoine like an a carach agus like tá na daoine le caid an ord ag carún na daoine you know just ag tosú le Ghaeilge agus tá se sin iontócha eáil freisin mar like Aranta nuair Thomas ag déanamh rudaí an áile nó in áitina mar sin like bíon cantar dúchasach ag teacht chuig na himachtaí agus tá sé iontóch an de sin chun daoine gan focail ar bé a míon ag labhairt le daoine tócha trí Ghaeilge agus tá siad sin ná like rudaí difriúil bhrá actually sa ghailteacht déireann like daoine é seo inionid like rudaí a álann tú ar scáil agus tá sé sin anna tábhachtach domsa go bhfuil na daoine sin inán like daoine gan focail ar bé a bhúna like Ghaeilge na dúrtha so tá sin iontócha eáil freisin so like éon caidan like tá like roiint caidan difriúla ag tá chuig na himachtaí agus daoine le cúpla focail daoine lefa nó daoine like you know mar cantar dúchsacha so tá class. So tóg mé siar an isis tá tú ar tí tosnú amach cé an céad duine labhraíonn tú lo faoi ar tan smaoinmh seo go gom. Ceapan go raibh nuair a ag déanamh an leibhéal a seacht nuair bhí méid déanamh a bhon céim bhí méid déanamh an cuasa sin le nuálaíochta agus fiontraíochta agus bhí mé cinnte raibh mé an
rud a bhonú le Ghaeilge agus bhí meid ar a sort like social enterprise a Cruthaigh an am céine so bhí mé ar mentorship program Women Who Wow ag leis na dréáide ag an am sin agus bhí mentor agam agus like ní raibh mór an Ghaeilge aici ag bhí si agrá like ceapam gur smínt aonach é sin like is cinnte go méidíine ag ar rudí mar sin ach just bhí sé i mo nótaí ar mo phone póca like ceapam gur sé like fithe ní deag nó rud mar sin gotí like bhliaon nó go ó hen gur actually chur mé rudaí ar siúil madidir leis an bhí an anam Píosa Me scrífa i mo nótaí ar mo phone póca ar bheith like blianta sulla dhéanam aon rud. Agus cad a spreag chu le boga ó smaoinemh go gníomh mar sin. Ceapam go raibh sé nuair a raime ag labhairt leis na daoine sa meáin i tíid cear agus rud mar sin ar bhí mé i mo bblion dearnach agus bhí mé cinnte go raibh mé an sort rud a dhéanaan le Ghaeilge ach bhí imposter syndrome over agam agus like bhí mise ag smíanamh like níl seans ar big a mé ag obair le tíide cear nó údras na Gaelteachta sa todhchaí so cai mé bailach eile a roiú tom hain agus bhí mé just ag ire go nó a crothú le Ghaeilge gan brú chun le Ghaeilge profisiúnta a úsáid an tamar fád go mííonn spás dhaoine gan stras gan like na gramadach police agus ruidir mar sin agus so sin mar rinne me. Anna bha. Agus so inistom beagán faoin kind of imposter syndrome sin nó an féin áras bhfuil sin fós mar caramór a chuid nó cinnte bhím ag gcónaí ag sacrt leis an imposter syndrome mar Ghaeilgeoir is fiú like nuair atám ag agrú na héamachtaí bhím ag gcónaí ag seola teachtartaí chuig mar chairde le Ghaeilge aontacht ag brá just mu se seo ceart like an bhfuil tú an seáilíana bhar seo like just agus like bíon rudí mí ceart an tamar fád ar na postna agus ruí mar sin ag like just is mála mé sin ag an am céine cos tá daoine an okay tá si ag déanamh rudí mí ceart like tá sé ceart glóir if I make a mistake if there isn't a shaver on that word. As an swinine mar sin faoi chud béirle. No níl curve agus tá sé like grammar cos like nuair atá ag leart as béirle we never speak proper English like everyone is like I do be doing that. Ach nuair tátar ag leart as Ghaeilge tá an sort like cinenne scoile fós agam agus tá gcónaí bortha faoi like rudí mé ceart agus gramadach agus sébhú agus nuair bhí mise sa bhanscoil agus is fiúnar bhí mise ag déanamh má bhain céim trí Ghaeilge like hep mé chuile scrúdú gramadach nar bhí mé san óscoil agus tá sé sin fós i ceán an tamar fád ach like tá an you know like thóraach mad suas trí Ghaeilge ach like tá gramadach cac. Tá rud an simú so cloisiom daoine i món an cin an córá seo go minic agus bhí na córá seo cúpla mí ó hin i méle agus bhí duine bhí ddíra go tusnaach a fáil Ghaeilge bhí duine bhí chuna Ghaeilge bha ann agus bhí an duine le Ghaeilge bha ará Jesus I do be real nervous like with making mistakes in Irish and all that sort of stuff and I rud a dúirt an fáil mór Ghaeilge bhí sé có simú dúirtí ní málam nar cloisiom thuúrá sin tá sin anna dí spreagúil dom cos cloisiom thu agus fuaimíonn sé go héintach agus tá tusa rálam go bhfuil tú a déanamh lán botún agus an teachtarach tá sin a tuair dom is ó bhfuil ní bannaí mis a riomh an caiid an amach as ar bhealach beidir bhfuil sin am doing just stuff a bheith chaint mar sin is just ghlach leis like déanamh an chuid botún inar chuid méle and ar bhealach and you know, tá sé tá sin cinnín anna himúlas is tócha just go chóir bogaráis an rud is tócha effectar dom ní hagan crinnes rih lífacht tá an lífacht a dusach san sin má tatú leabhart an tanga as tatú clúiste an tanga go minic ní actually beidir do golóirí ní gádómh an leabhar a oscailt cos ba si just ag leabhart agus péród atá sa timpplacht mór himpelar thosú siad isteach agus ba sin an rud a taú so tá sin ansama but seachas de chuid tiisiil gineadach chun leis an mííonn kind of féin áras faoi stuff eile le go míonn tú cinlín cos a cuair tú héana amachchan sin ar na man sóisialta
Fáim mé an simú like aber gluúan mohiis móthirí cinnte was bíceú náis as amach déon de chuid an níos fecham níos mú agus níos mú daoine teach amach agus is dóchan an rud a gléoch daoine ar an cinál rud tá tusa dem ná personality le growth, right? So tá daoine inis tá níos mú simach go páirsantaachtaí ná brandy and is kind of ultraocht idirnáisiúnta sin, so it's conas gur féad le daoine a páirsantaachtaí a úsáid le daoine slóga I dro rudí áirithe agus sin rud atá kind of a fás agus a forbert agus ar bhealach in áit na áirithe tá sé anna kind of consumeristic, but ceapan leis an stuff atá dul a héadí anamh tá sé an cuachtach. Ach a mííonn tú búrthe is tócha faoi cad a ceapí daoine eile. No an raibh sin mar bort. Is cinnte, yeah. I suppose nuair thosaigh mé I cruthú ábhars na meáin. Bhí sé granbhir mar ní raibh seach mise agus má fón póca I mo cheomar hain. So ní raibh aon rud scanrúil le sin. Agus bhí mise compórda chunéis sin I dhéine. Ach nuair thosaigh rudaí sort ag phléasc maidir le Píosa Me agus bhí like na stáisiún radio a ggéire láirtlam agus mar sin an faointe gur stop me agus bhí mé like oh no tá sé seo scanrúil, what have I got myself into? Is cuid man nom an céadúir go raibh mé ag láirt le radio na Ghaelscoileanna agus raibh an aglah sin bhí me se just like shaking. Bhín like ní raibh mé agus bhí like oh níl an é seo dhéanana, like níl an Ghaeilge sin agam, like blah blah blah. Ach actually bhí siad cócarach agus cardúil agus is even though just daoine cosú lumsa ag déanana I dhéhil chun Ghaeilge a chucan cín agus Ghaeilge a láirt agus sin an rud is tábhachtaí agus an rud is mó a dala mé ó nuair a bhog mé go Ghailge go raibh daoine sa Ghaelteach just tóca le daoine ag déanamh like iireacht agus ag déanamh a dhéhil agus sin an rud is tábhachtaí. But yeah. Yeah, sin mar point an a himú freisin. An cud is smúd a caiintear líf a Ghaeilge. Tá bíon céitad an súntaach na córáta bhí acu, bíon siad le daoine tá fálam an tanga, agus tá an taithí acu leis sin agus bíon siad anna fáilú agus anna taú agus Tá sin rud beidir nach tuigean daoine ammantí ceapan siad ó bhfuil caithí Ghaeilge farfaige gom chun leabhar leis an duine sin, but tá riire nó chaní ní fangéid in a daoine riomh bhú me le Ghaeilge tá si le fair play with as an éirtaí anamh mullam sin, so yeah, tá sin anna cuachtach. So inis dóm an sin faoi like an stuff a bhíonn to a den of air TikTok, right? Agus an meáin atá gut in a le, like mean to kind of count on the likes or like caithí bhfuil sin an cuid sin dechar like current to rud suas just current to the phone shees and sin a go click. Yeah. No, I mean to kind of like a conas tá gaiirí leis like conas Ní bhí like fear bortha faoin na likes ach like bíam scet míach nuair a ecom rudaí a bhfuilm passionanta faoi ag dulgama agus like hampla beag ná chur mé fiús inné faoin an áit like a bhfuilm gafaile inála just is caiisláán in orn mór agus is even mé agus chur mé fís suas fi sin agus bhí mé like tásúla gom go mé sim ag daoine seo agus tá sé ag déanana gomáis agus chuann sé sin like sásarm ach ag an am céine like an sproch a bhí agam nar chruthóidh mé mo chuntas ar TikTok like bhí méid ar a níomháin just like ein rud a cursuas. So mother leis like gno like inis tá ag déanamh partnerí like le cúpla brandy agus ruí mar sin ach tá sí tábhachtach domsa chun solas a chur ar gnólachtaí beaga ar an nachcha agus iad amháin agus níl bh ar sort like collabs a dhéanamh le just pay duine nó pay branda ach tá ag ar na sort brandy áúla a chur like chur solas ar sin agus so inis like don cuid is mó ar marchúntas hain ar TikTok bíam ag crothú fís faoin like Ghaeilge nach na canta mo chuid taithí mar duine a bhfuil ag ire Ghaeilge a úsáid de mahéal an tam fád inis ach like níor tóca mé le Ghaeilge agus like mo chuid thuras le sin agus níhain sin ach like áitina beaga agus iad a léirú ar na meáin mar like tá mise just tóca le éire agus like is even ag taistil timp na tíre ag like crothú fís faoin na áitina mí ag dálaach mar sin so
is measc an é, níl sé just like rud amháin, like tá aithne agur mé cúpla daoine inis le constaicí íontach just ag múna Ghaeilge dhaoine ach like ní moithíam go bhfuil mise in an é dhéanamh so just tá mise just ag déanam híhil chun cúpla focail a chur isteach nuair a bhíam ag crothú fís agus just ag úsáid Ghaeilge mar like cheanga beo agus níl mise ag gur like you know daoine a bhúna. Yeah, agus tá sin an na hábhachtach agus tá ról an na hábhachtach ag daoine tá beidir a múna na Ghaeilge trí na meáin shóisialta ach sa chuí céin is go rábhar fáin agus ábhar scoileanna agus teanga beoí freisin agus is mú daoine atá léirú an beocht atá leis an tangas an meladíine chun sin dhéanamh na héal léthúil is fearr so no, tá sin an na himil. Aber mín tú fáil mór an fuathóirí. Curious for the Like mín mór an hate. No, actually, níl mór an tá antarm le sin agus bhí mé ag rá an rud céine le cúpla mío hen le duine eile sa meáin agus bíon siad sin like ag gcónaí ag eáil rudaí droch féasach na teachtaí is ruí mar sin ach tá antá orm mar just bíon golóir grá ag mólan or like ní ecam mór an hate seachas na daoine féidir nachhfuil like tá conspóideach ach like suas na sé contae bíon daoine like nachhfuil tóca le Ghaeilge ag rá rudaí droch féasach nuair bíon like nuair bhí me ag déanamh rudaí i mbeal firsta agus cur fís suas faoi mbeal firsta trí Ghaeilge bhí glóir hate agam le hain na céin sin ach like don chuid is mó ní bhíon tá an darm. Agus aber carhhaile dul le chuna Píosa Me amach an seo. Yeah, so an spreag bhfuil agam ná chun é dhéanamh like lán amsúthe like sin ma you know first like my dream job but tam tóca leis ag agrú na himachtaí agus tá sé mar in agam chun é sin you know a chur fáil ar fud na tíreach níháin sin ach i dtíortha eile like sin an spreag bhfuil agam faoi láthair agus níháin sin ach táid ag crothú éadaí inis so tá an sceitmíní sin agus bé sin ag teachtamach go lua ach níháin sin ach tá an béim chutha ar na himachtaí so táid ag dul ar gá thuras surfáile i mí bealtainna so béimiid ag dul go béal an bharhead don céad cín agus béise sin calaní amháin so bhís sin glóta agus an deir seach na trééis sin bé cean eile le thar like chocadaíú nóir de cín buclaí agus calaní agus sin like thuras surf agus shóisialta so be ihe amach aguain i meáin agus ag fánach do muo agus yeah. Agus an mhuiléin cinál mór fish like na bhuiléin kind of seachas bhfreastal dul an aimsir seo an beidir gur sin an mór fish ach an bhuiléin you know I gceann dem líon conas gur bhaileit go mrenóch an down tuis gan obair fada tá déanamh. I suppose duine a tugann inspráid domsa nó an fearr a bhanig seannachíthe agus tá sesin just ag taisteal timpeall an dain inis lei sin agus be even an rud mar sin na dhéine just ag taisteal an támar fád ar fud an háise ag déanamh imachtaí dá cheangach agus ag ag chur Ghaeilge chun cín ar fud an dain like be even an rud mar sin na dhéine. Agus tá sin an himimiúil like an gapan tú gur tanga down í an Ghaeilge inis. Is cinnte tá daoine like tá golóir daoine instant phobal inis I dtíortha eile is fiú daoine sa Bhearachá agus mar sin ag ire Ghaeilge a elam tá daoine I Píosa Me I Vietnam san Austráil I Bhearachá I Sásan agus ruí mar sin like roinnt áit na difriúile. So tá an tochras don obair tá sé fudfad na cruine anmha. An aber tá méid tú reisiéis an dhéanamh tú éonar difriúil? Ní dóilm chun an éanrá sam sásta leis an thuras a bhí agam go dtí seo agus be even though like níos mó am a chuirteach I bhís mí ag like níl mór an am agam faoi láir but no tá sásta le gach taithí a bhí agan agus tá like golóir rudí ag teach suas agus like ceapan goil am ré le haine rudí sin so yeah tá fir sásta leis. Agus am so inis dom faoi am cos de gcuoine ára is constaicí am nó ceapan siad
well tá mé gobar ó ní go dtí le se cuaig ní éan éon deile dhéanamh agus a cosná a bit bhil sin fear. Ach conas go so I láthair na huaire níl gobar go láimse le Píosa Me tá rápóstelle a go ceapan ví rálam. So conas go banan tú an chothirmíocht sin amach. Yeah, so I suppose an rud faoi me héan ná nílam tóca leis an óil. Ní bhíon méid dul amach mór an, so ní bhíon on pót méid an deir seachna, so tám I gcónaí suas agus sé chuilemádan agus arnta bíam ag crothú fís réamh obair agus tar rééis obair, so like tosníam ag obair ag go Labhair sé seacht agus tám amach an doras ag seacht agus ní bhíam a bháile a ríis gotí ag Labhair sé seacht agus choluas a bhfuilm isteach an doras tám ag crothú fís ag chur nótaí in sa I má leabhar agus mar sin le planana le haid Píosa Me tá ag seola riamh postir ma sos nar bhíam ag obair agus just tá an passion agam, so like it doesn't feel like a job to Misha, like it just feels like Tom bís le haid an céad cean eile agus cad a bhfuil an a dhéine an Misha hagan agus mar sin tá ag gcónaí like ag snú go mór leis an céad rád eile, so agus an cinál tromántas agus an passion sin carbás a hagan sé meastú? Is even lom dhuine agus is even lom ag tuairt an deis chun daoine teach le chéile agus daoine nua cás leis agus le Ghaeilge a chuir an cín, just like I suppose nuair atá ag na imeachtaí like bíon daoine I gcónaí ag rá tar rééis na imeachtaí bhí sé sin clástal like cúpla cairde nua agam manis agus ag seola teachtaí just like fearheas thugam agus tugann sé sin an passion dom nuair ecom an Chonchúir a bhíon ag Píosa Me dhuine agus go bhfuil mé ag ura like é sin a dheabhsú agus a chur fáil de gatainna. Agus so dean na lán taide tá teachtamach bhfuil an saoil ag éirí níos uigní agus níos uigní. Cén ról atá ag an aige meastú a sucií atá ag éirí níos uigní? Is cinnte like tá ról lárnach ag Ghaeilge ag crothú phobal I máthair am hain is fiú like ó briam ag gafe sa bhádin agus tá cúpla daoine inála inis a tagan isteach téis go bhfuil siad an Ghaeilge a labhairlam agus tá sé sin cótábhachtach domsa like go bhfuil an tuchar sin ag daoine agus níomhain sin ach like tá sé deachar orintanta ainthear chur daoine eile like nach bhfuil éon nasc idir orthu ach is nasc ag Ghaeilge idir daoine is fiú muna bhfuil siad as an nasc céine as an contaí céine as an tír céine tá like nasc ag an Ghaeilge agus tá ról ionach é sin like phobal chun phobal a crothú agus like tá sé just ionach jazz like chomh minic is a clois an Ghaeilge timp le háte is fiú nar bhíam ihe amach like straight away you just feel connected to the person, you're like oh yeah I'm sin Ghaeilge tá Ghaeilge oh yeah agus taréis like cúpla nóid tá sib like mar glúchárda, so is ionach an rud é ceapan. Agus aber as gachrád atá déanta gut le Píosa and gachóir am ceann Píosa Me gachrád atá déanta go dtí seo le Píosa Me wi cad é an rud is mú go mreníonn tú siar agus thug an bród dit? Ceapam bhí sé tar rééis yoga trí Ghaeilge imreach lia, so bhí sé sin ar géad imeacht that was ticketed agus bhí timpeall 10 daoine ag an imeacht sin agus tar rééis sin cas go leor daoine le daoine nua as áitina difriúla as contaithe difriúla agus bhar fearr luaime a bhanig an Cinnadéal donkeys as contaí an dún chur sesin aithne ar go leor daoine imreach lia inála in áitina difriúla le Ghaeilge agus tar rééis sin chrothigh siad sin grúpa chora ar WhatsApp agus inis bíonn siad ag labhairt Ghaeilge chuile lá tá siad a gcónaí a teacht le chéile ag gontathe difriúla ag dullar turas ag runní mar sin agus tá sé sin
on céad rud a bhí me ag smíanamh like, okay, this works, agus, you know, this is making a difference, agus just bhí mo chríán tar éis sin a chlostal, agus like, bhí sé sin an rud a bhí me ag ire like, a dhéanamh an tús. So like, sin an spproch bhfuil agam an éis chun é sin a dhéanamh just like 100 times more. Anna bha. Má seas mu tíir den ar fa second ón kind of obair atá tú denmh a lethar na húra. Dá mar rud é gnúirt in a letraid seo 50 milliún euro le caitheamh ar rud a ládróch an Ghaeilge. Conas go mbeadh tú a caitheamh an airgid sin? Ó, ba even lom éachtaí a chur ar fáil I dtíortha eile, is fiú tá aithneam ar cúpla daoine inis san Nidal le Ghaeilge agus bíonn curca chóras san Nidal. So ba even lom na daoine ag agrú na curca chóras sna dtíortha eile tacht le chéile. No, is fiú actually an... 50 milliún, is féidir linn níos fearr dhéanamh ná curca chóras san Nidal. Tróna. Yeah, sin is straight sin. Beidir, well, an rud is sábhachtí faoi láthair ná chun níos mó Ghaelscoileanna a chur ar fáil is fiú I láir tíre. Like, and is féidir níos fearr ná níos mó Ghaelscoileanna dhéanamh freisin. Come on, túir rud ag an crackálta dó. Oh, níl cinnta. Oh, but even sort actually surf school Gaelach a Cruthaigh, like sin an ashling a bhfuil agam, like to open a surf school dhaoine no Gaelach like in dhuine and all na rud a céint mar sin agus just live out my days like Jane Fish. Anna bha, is féidir an ghlach le sin. Ní ógach sin 50 milliún ach, you know, nú dám rud ag a raibh beidir nach bheith tú... Cúpla cín? Yeah, beidir cín eile, yeah. Nú beidir scóil Ferber teagas scóir surfála trí Ghaeilge ar daoine an teacht ó fudfad na cruinne chun fálam chun surfála búna trí Ghaeilge agus den a scoil na féine oscail fudfad na cruinne a meáin na surfála trí Ghaeilge, yeah. So, inis dom is dócha tá daoine muhin sin táiste géisteach sa se rá bhfalom rudí dhéanamh don Ghaeilge nó bhfalom sa mochuid a dhéanamh. Ach beidir tá srá ní mis an cinál duine bheith a crothú rud trí Ghaeilge. Cén cóir a bheith a got an cinál duine sin? Well, níor ceap mé se go mbeadh mé se an cinál duine a bheith an rudaí a dhéanamh trí Ghaeilge, nó dhaoine ach just bhí an passion agam agus bhí an dóchas agam agus lámar raig leis agus anéis tá sé ag dul ó neart go neart. So tá gach duine in an é sin dhéanamh le aon cúlra le aon sort caiid an Ghaeilge just dean de dhíthil agus béitú theo. Agus cean an rudí atá simúil fút ón na tá go mairt like níor flé tú le lán an rudí níos tradiisiúnta so nuair bhí tú sa chláiste ní raibh tú lánach a cum an Ghaeilge mar hampla like ní raibh tú tar éis bheith Ghaelscoileanna like conas gur ghlach tú leis an meáin of just like right, go caithfar seo dhéanamh. Cheapam go raibh sé de bhar in na múntóirí bhí agam ónar bhí meánóg bhí múntóirí agam I mo bhunscoil as átainna cosúla litir mór agus cuidóir so bhí siad sin a gcónaí ag labhairt faoi Ghaeilge agus go raibh siad ag ire é sin na clostal níos mó im lá clia agus an sin nuair bhí an deis agam chun dul chuid na cláistí sairg sa bhanscoil like bhí múntóirí ionach agam an sin freisin agus bhí siad ag gcónaí ag tuairt sort taithíocht domsa ag rá tá tú de cíhinntaach ag leir as Ghaeilge like tá Ghaeilge ionach agam or like agus tar éis sin na clostal bhí me ag like swing of like Beidir go bhfuil mé ná Ghaeilge dhéanamh san óscoil nó rudí mar sin ach bhí sé like just like I suppose an seanachcha like moltaí agus teochaí siad like bhí sé sin an tábhachtach do mo chuid cuair le Ghaeilge mar bhí sé de bhar na rudaí bhí mé clostal nar bhí mé an óg madidir leis an Ghaeilge like bhí tionchar mór mílteach mo chuid todhchaí le Ghaeilge de bhar sin. An himmel. As aber den duine tá a sé mo hin sin agus tá fán gníomharthú ach beidir níl smuoine bhacu. Cén cinál rud gur bíomh an leatsa Damrúd gur cruthaigh duine ag an eile trí Ghaeilge? Like conas a míon an inspirad agam? No. Like as in, so damrúd go raibh, you know, like cad é an rud
Cinál rud gur bíomhann letse nuair a siúlann muid amach as an seomras glóitiú de TikTok agus trucí rud suas a rá tá X tosnathe trí Ghaeilge nó tá duine tar éis café a hosnú trí Ghaeilge scaries nó club kisfeile a hosnú trí Ghaeilge baile brigín ar péród nó gnód a haistear an le cad é an rud is mú gur bíomhann letse dam rud é gur cruthaigh duine éigean eile é a sefrócht dosail. Kitchen fiúlar is evenlum ag fécint rudí slán tú le eile ag teach suas, so tá sé iontach like éachtaí cosú le modern cafe agus snámharga agus rudí mar tá sé sin táhachtach sa látá nniuin go thuirtha leis na daine óga tá go leor daine agus tá sé ag fás chuil lá nachhfuil daine ag ire just ag dul amach san ihe tá siad ag ire rudaí modern day sathairn agus siúlóidí agus rudí mar sin, so tá sé iontach rudí mar sin ag teacht amach trí Ghaeilge agus just rudí Ghaeilge a eicil sa go náthail sin an rud is mó domsa just Ghaeilge a úsáid ag déanamh éimeachtaí slán túla a mion tú ag déanamh rénos agus just ag déanamh iad trí Ghaeilge. Anna bha. Gur míle má go Stephanie? Gur míle as an deis.